Daniel bung 12 in halahpi vo, ka o hi hat tapoi. Chang 4 hin sim inge. Daniel bung 12 chang 4. Hijeh chun Daniel, nangman thu hicheng kisei hi khumkhan lang, phat kichaina ding hung lhun kah in, muhul namkhum in koitan. Mi tamtah malam nunglama lhaito uva, hetna hung pung tultul ding ahi, ati. Tujan iseidoh nom u chu, hetna hung pung tultul ding ahi kiti pa hi seinom u ahi. Tuchung, tuni, tujan, phat chomcha cha mang ho jong chu nalungnau jong chimset pontin, ajeh chu phat mang ding hi itam kha jeh u ahin na. Ahinla, ikihethem, ikiheto them nauve. Ajeh chu ahung dingdoh lou ho jong seinom mama inte, ti chu kahethem e na. Ipi dinga chu ikipah u ham iti tengle, lhagao a hetna pun jeh ahi. Dia. Kei hin kahet bukim chom jong ahipon, ahivanga Pathen in keiya jong hetna eisuhkhangpi aum ka talent chu kahin veikan ahi bouve. Committee hon jong ahetnau, atalent achan u, apungpa chu ahin veikan u ahi. Ipi dinga hi tua hi hetna apun ngai ham tile aphat ahitah jeh ahi. Chonset jong, hetna jong hi pung hi chu tua hi. Hetna le chihna jouse hi pung hi chu tu eiho khang ahi. Lelang khat na igel a le thil hetam ho hi genthei kit hi chu. Mi hin thil ahet lhom a le ahin hu nom e. Mo bitbet cha khu ihin thei le nom chu. Ahivanga, mo bitbet cha ihin le anop vanga, imasanga thil denjal ho kihedoh thei kit lou chu. Akhoh kit dan chu na. Ahinla leiset hetna chu akhantou le gentheina tamtah um jongle, lhagao hetna kiti vang akhantou chana kipana um kit ahi. Chi akibah louna tah khat hi chu. Ipi ha ging kei kha. Na phone u chu hi mai thei. Ahile, tuchung ihetna ho, tujan kangainom pen chun nahetnau, ahinla kipa thu nasei jong kahin kipapi nauvin. Committee hon jong ipi agel kahepon, ken vang kagel khat aume. Nahetna khangtou pa chu kangainom e. Ni thum gimtah a hung kimanchah nauva, nahetna akhantou ding pa chu Pathen in jong angainom e. Ihetnau vang akhangtou e ti vang ipauvin jong akihe. Nao navop jong nakihet uvin. Papi ho jong numei ihiu ikihet uva, ikile uva, nao vop kahi ti iding chang tah ding jeh u jong kakipah e. Gollhang ho jong hilhah tapouvin ti. Ajeh chu nao vop mi kiti chu mi ding chang ahi na. Ahile hetna belap tujan hi sermon ipi ding jong hi nop um nalai in. Farewell ni in. Ahinla phat hoi kavet le kakiphalam tai. Ajeh chu lamkai ho jong hi min genthei tah program hi sot tah tah a lhaipi uva, aseinom u tam ding ahi na. Hithei hen lang, sponsor pa ho jong phat ban manchai ho nang achaina chu kei hi akhoh le amaho dungjui chun adjust bol lang kati le akim lai khat a kaum kit in. Kei jong hi ipi kati ding ham kalung akham lheh jeng in. Ahi jongle, ajeh chu ka inkote ho, nidang laiya chu hetna ana ha khantou hih jongle hithei ahi, leiset hi na. Ahithei dan dan chu mihem ho hi chonset langa jong hi mi normal thei hi chu. Tun vang hiche khang chu ilut tapouvin. Achutile hiche chonset khantou laiya hi, nahetna pa lhagao langa na standard hi asan lou le vang, nang hi chu Satan in beitah a nasuhlhuh ding ahi na. Ti hi muchet ahin. Chan hita tun iti tah khat chun artist nu Chachan in kakoma thil khat asei. Tuchung le vang na, hiche chu kisei man talou e ti hoi nan sei lou rei e ti. Ei gicha khe kit. Atahsa ma len thim in kakicha heu ho ve. Keiho hi kakipah in kaloi ho jong kaven a le. Alen tahtah jong kaum e, aneo chacha jong kaum uvin. Apil thet thet jong kaum e, anop ma nop jong kaum uvin. Khoi, conductor pa finance pu hi kavet le le, khoi nou cha toh kilou in keiho la. Kavet le jat jat kamu chu. Ahivang keiho jouse lah a smart pen chu tuchung sponsor bol pa hi. Ama hi, ele bang kigol an sa ta ni. Upa ho lah dinga smart pen ahi kati ahi. Jole nungah hon hin deicha ven ate. Mi jouse ilunggim nunga jong advisor pa idoh ahile imacha jong agel lou ahi ama hi. Hiti hin talent jat chom chom alhang alhanga um ho jouse jong kisuto. Ajeh chu Pathen in igam hi nasatah in eivil uvin hetna suhpung nom e na. Hiche hi da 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 ta kan seilhah ding ahi. Ajeh chu pha lal ning kithopi ngai le kilou bou ve. Bible ning simpi kit u. Microphone a hon. Akile gu nom ham. Nana che deu tam, na kino be siau le. Committee ho cha lo ran le speaker pa um chan na ni ve le. Akile gu ho ding hu bam tu hi na. Min. Hiti chan ei genthei pi uva farewell jong phatechan mang, kipah tah in mang lhau te o. Ajeh chu abul a chu achaini le phat kamu le kan sei de kati chu kasei nom tan e. Hiche chu seilhah louvin. Sei ding kahao dan. Ajo a laiya upa hung ding chu ken jong alim hi kavet le kamu kha toh kilou hoilai hi kihe talou. Bou an sei sei le. Saikul area hitabang camp ana umna dinga sponsor ana bol. Pathen in jo chairman pu le se mi hian suhngol jui chu. Officer khat an suhngol leng lungkum Saikul lang ho. Bong khat aturu a le camp ala a le. Chulai a chu speaker a in kouna chu amaho hi. Ana kithu kei uva. Hoilanga nava manga hi va nom ding hi katahsan lou nei chu. Tuni lha an sei le bu. Jilhom hi tai lang ho. Jilhom a dinga commando khat kha tunin kakinong mu in. Kakipah lheh jeng in na. Saikul bazar lai tah hon a. DI kati chu i khat education langa na, school langa DI khat hin hung kipei ngol a. Hiche Pathen thu hi ajah doh chu kipah behseh ana. Saikul homa mi hitabanga Pathen houva loitum sem ho hin ajah lou ding hiti ja val. Vangam alut lou ding hi apohnat val a le. Aman anei agou jouse apohdoh ana. Sponsor abol a. Hitia hi loite hon ana kithopi uva. Ni thum hita na. Camp kabol u. Ba re bongsa kaneh lhung kei u hi. Pathen jal a na. Chule Palun in ja houlim chu. Tu chunga hi ka o hi thu hi isei sei teng ahile last lang le i o hi akigenthei in na. Ka lasa khat ana seidoh chu kalunghel behseh. Ana sei le kahet chet. Aman asei lou le kahei mil hita chu. Naote ho, chate ho jong hin eidong dong jeng uvin. Ahi masanga chu la nasa am. Eiti kei ve, kei la seidoh pi mong mong lou. La tamtah vang kasa ha na. Kaneo lai a hi Hichan bep khat kalah hi, Pathen la khat hi, kalunga asuhsuh khat tah khat um intin. Kasah ahile, kasuhmil theilou khat um chu. Missionary khat amitlhi pot ahi. Hiche missionary pa chu koi ham tile tua KBC a khun natong in, Reverend Pautinthang, pita, Pu Thangboi kho, Chongloi pa kho. Pautinthang na, nahet ve. Evangelist Chingboi loipa kho. Pautinthang na. Ama khun alungthim asuhkhah mama dei a, amitlhi pot chu. Chulai tah chu ama chu pastor hilou, Sugnu a khu Meitei hol a missionary a hung hi chu. Kakhouva pansan tin. Labung a la khat kasah le, amitlhi pot a le. Khatvei Christmas Day pita khat kaman ni uva request an bol a le, eidop doh a le, table chunga idinsah le isahsah kit e. Hiche la chu tu chunga chu kalunga hung kilang kit. Ala chang chu kanung gel le kahet thim tho. Ahivang kasah got le ka-o boi, ka-o hi na. Tilai artist an tu la bu si kavei na ti ho tabang kahi ro tai. Ken artist ho le bu si hi kikop kop jing u ham ken kahet. Kei vang bu si kahi lou, ka-o hung thiau na. Hiche kala, la chun kalung sukha dan dan. Adeh dia keiho family testimony toh kitoh val in tin na. Hiche chu kana sah le, mi tam, mi jat ham khat hi. Hiche la bouseh kasah na kona chu alungthim sukha vang, chapang kei vang kana melchih chu. Pathen jal a na. Hiche chu tulai khangthah ho atamjon vang hetapon tin na. Themkhat akung han deu hon ahet ding ahin. He nu neihil in iti chon ding kahim ti la ho na. Kana sah chu kei, ka insung testimony toh kitoh val in tin kei jong kahinkho asukha chu. Hiche val la kana sah a, Pathen la chu ho jong mitlhi potna pa chu aga khat um hinte ti a ka, tua kakimu hi chu. Achuti ahile tunia mi lungchang sukha thei chonchanna podoh a, vahchoina nabol a, thu naseidoh hi aga um soh kei e ti hi. Ahi din naote ho, chate ho koma kahin seinom in ahi. Pathen lhacha khat mitlhi vet liu na chapang khat la sahdoh kiti chu Pathen in aman hi chu na. Kei athem jong kahi deh lou chu. Hiche jong chu kasah nom ahivanga ka-o boi kachol na. Asem a kisem ngai. Tun thu joh ahin sei ta ding e. Lasa them hijat lah a. Le Lalhui ham tam. Ale. Hetna hung pung tultul ding kiti ahi. Mihem kiti hi aphat dungjuiya thil hethem ho hi government jong adei a. Tulai a hi masanga lekha them iti ho jong hi lekha them kiti thei talou chu. Ajeh chu syllabus kikhel val tan a. Diam. Masanga lekha nathem ho chu aphat a dinga chu athip a them hi chu noise kit hita. Ahivang tua hi leiset khantouna kibol jouse kikhel ta. Masanga Pathen thusei minthang tahtah ho jong chu ana thip dai lou pi chu. Ahivang tuni nunung phat na dinga amaho teaching pa chu nemdoh hita chu. Anem hi deh lou pi u, aphat na dinga chu eisanga ana nasa jong anei ve na. Hilou ha? Chandel langa khu camp khat a eikou uva houbung in. Youth te achom beh a class khat kalah pen tin. Tulai a khangthah te lah a chonset umdan hi class kalah ahile. Kakikhen uva khu gollhang ho aninga kithim o. Kei kaum lam ahet lou. Akihou chu kin kaja ahi chu o. Ipi sei ham tile. Kati tuchung speaker pa tah chu o. Alim kavet le athusei chu kilou mo le. Thil jouse ahe ve toh. Kin kana kija doh kha e. Nilhah a kakou, kadindoh sao chu chi sei sei sei. Ipi jeh ham itile na. Hiche khang, hiche laitah chu, ahsi a ha kai laitah u hi chu. Ahsi kikai hi Bible a um chu kaseidoh peh ahile, a surrender abol u hi chu. Alim kavet le la, ahi chu la, kei amaho tabanga khamthei a boi kahi lou chu. Khamthei a kaboi lou vanga chu Bible kavet le a stage dungjuia khangdong te hung boina ding pa chu Pathen in eina hil hi chu. Hiche chu Bible text dungjuia kapeh chet chet, ahsi hi kon ana kai masat pen ham? Ahsi kikai jeh a hi Pathen in ipi abol ham? Tua PUBG na kap kit u. Chu jouse chu kan hil lah le, mo chu kidang asa u chu, Bible a um lam ahet lou u chu. Alim kavet le thusei chu kilou mo hi. Kin le imacha he dingin kangai te pon ati. Hiche sei lai lai chu kavet ahile asam sao lai lai nalai. Amo chu alim ivet le thi aching kei di dan dan a kati. Kakinoise tu hi chu. Ipi dinga hita chu asei ham tile, a pastor hovin hiche thu chu aseipeh theilou jeh uva chu, hiche ho tobang huidam tai mu hi chu. Hia chu, mi vetna kismart sah tah, kichihsah sanga chu simple tah uma, chihna sangtah nei chu thupi lou. Genesis 10, Genesis 2. Bung 2, Evangelist Simolal eini pacha hi kino lou le min in vet. Genesis bung 2 chang 10 apat 14 chu brush in hin sim lhau. Genesis bung 2 chang 10. Eden a kon chun hon lei chat lou dingin vadung khat ahung longin, vadung chu lhalkah kalin alungkhen in, vadung li asuhdoh pai je. Vadung khatna chu amin Pison ahi. Hiche hi ahi, sana umna, Havilah gam pumpia lungkim vel le chu. Chuche gam sana chu abai thei lheh jengin, samphai chang le songbal chang jong akimui. Vadung nina chu amin Gihon ahin, hiche vadung hi ahi je, Kush gam pumpi kimvela lunglhung keiya chu. Vadung thum lhinna chu amin Hiddekel ahin, Assyria niso lama alhung e. Chule vadung li lhinna chu Euphrates ahi. Vadung li lhinna chu ipi vadung kiti a? Hoilai a ana um ham hiche lhalkah li a kikah vadung ho chu iti tengle Eden hon a. Theiga aneh jou jou hon a chu mihem teni chu asoldoh ta chu na. Eden hon jong asel mangdoh pai pai hi chu. Dina, Eden hon chu Pathen in asel hi chu. Mihem te het talou ding asel mang hi chu. Kihet talou pi na. Vadung ana long hong chu khat ahin. Lhalkah li na kikan, Pison, Gihon, Hiddekel, Euphrates kiti chu na. Hetna pungtul pa isei u iti tai. Tu phat hi ipi phat ham ti hetdoh theina diuva na. Christian te, Pathen chate a dinga, tu hi imutna kona khah phat ahitai, ati chu me. Jan asot jo chetan, sun ahung naitai. Hallelujah. Vadung lhalkah li a kikapa chu Pathen in, hiche hon toh chun asel in, Pathen thu hi akisel itiu hilou. Aki-im. Hiche vadung chu, hiche Eden hon asel vangin, Pathen in thuguh hi aphong nom jui nalai e, ti hi vadunga kon chun akihe. Lhalkah thum chu aseidoh tapon, hon umna jong aseidoh tapon, vadung khat vang ana koi jing kei chu Euphrates lui ahi. Hallelujah. Dina, Euphrates lui hi Pathen in ana umsah jing jengin Israel gam a tun jong hetthei in aum nalai e. Hallelujah. Ipi dinga hiche Euphrates lui khu akoi ham itile, ahung kitna dinga ikigot theina diuva melchihna ana koi ahitai. Hallelujah. Jesu hi hung vah ding, hung vah lou ding ham ti ihetdoh theina diuva na. Eden thah van Jerusalem thah ilut kit theina diuva, Ikigot tup theina diuva, ikihilna diu. Daniel in, hetna hung pungtul ding. Hiche Euphrates lui aumna meaning kum sot tah Pathen aseidoh lou chu, tua hi ihetdoh diu phat adei tah jeh chu, hiche phat na chu hetna hung pung ding ahi ti. Hiche Euphrates lui chu, umna laiyin, muthei in umin, amavang, hiche muthei a um Euphrates lui hi, athusim hi, iti ana khum kha am, ti chu tujan isei diu ahi o. Hiche na ding chun, Bible khat sim kit u te. Thuphon. Bung 16, chang 12 a pat 16. Thuphon bung 16, chang 12. Ngai u te. Chuin vantil agupna chun Euphrates luipi a asung lheng, asung lhan ahile. Euphrates luipi a vantil in ipi abol e tia? Betau, betau. Euphrates lui conclusion achaina thu hung kisei ding ta chu. Vantil agupna pa chun Euphrates lui a vadung a chun, muthei a um a chun asum lheng, asung lhan ahile, ipi hung soh ding ham, ngai u te. Hichun, nisona lama kona hung ding lengho dinga lampi gotsa aum theina dingin, chuche luipi dung tui chu akang tan ahi. Ipi hung soh ding tia? Hoiche lui chu, hoitah in ngai tau. Abanin ngai u te. Chuphat chun, dragon kamsunga kon le sahem kamsunga kon chun, ukhoh tobang, lhagao boh thum ahung doh kamun ahi. Lhagao boh ijat hung doh e tiam? Ana melchih tau, ana melchih nalai tau, joule ipi kiseina mi sei diu ahi. Abanin. Hite ho chu thilha ho lhagao ahiuvin. Melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Amaho chun ima jouse bolthei, Hatchungnung Pathen nikho loupi chungnunga galsat dinga, vannoi leiset pumpia lengho kikhopsah dinga, amaho henga chu chia ahiuve. Hiche lhagao boh thum ho chu koi ho koma che e ti e? Vannoi leiset lengho koma na. Pakai nikho hi anai tah jeh a na. Lengho koma khu galbol dinga chia ahiuve ti chu thusei a. Lhagao boh ijat? Ijat chan nasim ta? Som le, ha? Sim be nalai u. Veuvin, keima gucha bangin kahung e. Betang, betang. Hiche hon, lhagao boh hon hitobang na atoh jou tengle chu ipi hung lhung da? Keima ati ta chu Jesun. Gucha bangin kahung e. Hallelujah. Jesu hung na ding nai a. Diau te, abana. Koi hile, kihong jinga, sabu a um, ajat jat kiphon louna dinga, aponsil kivetphat jinga chu anunnom ahi. Hallelujah. 16 chan o. Chuin amaho chun Hebrew paova Armageddon atiu mun laiya chun, amaho chu akikhopsah tauvin ahi. Hallelujah. Vantil ijat na in sumlheng abuh lhah ham? Agupnan abuh lhah phat in Euphrates lui chu akang tai, kiti chu na. Achutile tun nadong vinge. Euphrates lui hi kang am? Euphrates lui hi um hi chu na. Palestine gam a, Israel gam a long chu kum hiti chan ana long, lhalka thum vang ana sel mang a, khat ana um pa chu, tunaicha chu hung kang hi chu o. Hethei ve? Hiche Euphrates lui chu hung kang ding ta, John in gaova ana mamu peh hita la o. Kum asang sang masanga ana mu chu Pathen thu, gao thu kimu chu atah le hung lhung teitei ding hi la o. Tun vetang Pathen thu chu chang khat jong leng thei lou ahi a chu, aphat a hung lhin phat a Euphrates lui chu hung kang hita chu me. Euphrates lui chu akan ahile van langa khu ipi kibol ham tile vantil agupnan asumlheng abuh lhah jeh ahi ati chu o. Hiche Euphrates lui chu akan chu ipi hung soh ding ham iti tengle, hiche Euphrates lui noiya chu lhagao gilou thum ana kihen ahi ati chu me. Hiche chu thilha lhagao ahi ti chu najah nauva. Koin ana hen ham, Pathen in. Ipi dinga ana hen ham, tua hi amaho case chu ihol doh kit diu chu o. Neh thei nauva. Lucifer hi ahen a Pathen in. Lucifer hi Pathen in ahen a, Adam le Eve alhep lhah jou a chu. Ahen a, ahen lou. Ahen lou jeh a Jesu jong agalhep kit hi chu la. Hichea thilha thum kisei hi Lucifer hilou chu o. Lhagao boh thum kisei hi Lucifer hilou chu me. Lhagao gilou thum. Ati chu na. Hiche kihen ho hi Pathen in ipi dinga achom beh a punishment apeh ham. Ajeh chu veu hite. Genesis bung 16 chang, Genesis bung 6 chang 1 chang 2. Ngai u te, amaho hi punishment amat nau ajeh um ahi. Genesis 6:1, 2. Hichun leiset chunga mihem ahung hung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoi thei lheh jeng uvin. Najah nauva? Hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Bung 9 chang 5 sim kit u lang. Genesis bung 9 chang 5. Ijeh inem itile, 19 jo, 19 jo. Sorry. Genesis 19:5. Genesis bung 19 chang 5. Chule Lot chu ahinkouvun ajah a, Tujan a nahenga hung lhung miho chu hoilama um hitauvem? Kahen uva hin puidoh in, numei bol a kabol ding u ahi, tin athum tauve. He, ngai u te, ngai u te. Ipi dinga hiche vantil gilou thum, vantil gilou lamkai thum chu kihen ham itile, ajou a Genesis bung 6 chang 1 chang 2 a chun isimdoh tauve. Hiche lai chun Pathen chapaten ati ham? Pathen chapa nati, Pathen chapaten ati ham? Mihem chanute chu aveuvin le hoi asauvin ati chu na. Adeidei akichenpi tauve ti lou. Hiche chu koin alunghanpi ham? Pathen ana lunghang e hiche me hiche chu. Aban khu sim be le chun o. Ahile hiva Pathen chapate kiti chu tun chungin vantilte thusim a chun tahlang tau chu na. Hoilai a Daniel bung 3 chang 25. Kan seidoh chu phat um le kan sei dei a kati lou o. Daniel bung 3 chang 25. Daniel 3:25. Ahin, lengpan ahou pai kit in, ahile meilhum sung laitah a mi li kilhamsa kijot lele uva, meijin akah lou hel kamu pum em? Alah uva mi li lhinna pa chu amelphut dan jong Pathen te chapa tabang khu ati. Ipi te chapa kiti ham? Koi Pathen kiseina ham va, Pathen te. Eiho Pathen hi, Pathen ham, Pathen te ham? Koi kisei ham va, Pathen te kiti hi. Pathen ijat? Hichea Pathen te kiti hi eiho Pathen ham? No. Ajouva bung 6 a isim uva, Pathen chapate le mihem chanute kicheng kiti hi, koi kiseina ham? Hiva Pathen te kiti chu vantil gilou chu kiseina hi chu me. Ipi dinga vantil gilou thilha ho chu Pathen te kiti ham tile, eihon Pathen a ihet lou, ihet chet jeh uva, milim hon Pathen te tia het lou hilou. Vana kona ahung kisat lhah jou uva hina. Thilha gilou ho hin, mihem chanute hi ana deichat hi chu me. Neh thei na bai. Hiche mihem chanute hi ana deichat uva, ana kichenpiu hi chu me. Hichu Pathen in ajah da hi chu me. Hallelujah. Hiche culture hin podoh, Thilha gilou thum ho chu na, Pathen lungna val a ana hen hi chu me. Ana hen tup a hoiya ana koi, gotmun a koi lou, damun a koi lou, Euphrates luipi noiya ana hen hi chu me. Khut beng u te. Ijeh inem itile, mihem chanute ana kichenpi jeh uva chu, mihemte lungput jong ana dih tah a, hichea jontha noiya ana puihoi ho chu, Pathen lungna val a, a result chu hoiya hung kimu em tile, Sodom le Gomorrah kihal nia chu. Sodom le Gomorrah kihal nia chu ipi sei tauva khomite hon, Lo, na in a lhung teni chu hin puidoh un. Keihon numei bol a kabol ding ahi ti tau chu. Dina. Vantil jong chu ipi bol a bol ding ti uve. Jonpi ding ana kigot u talou. Chikal Sodom le Gomorrah puicha vei hi Lucifer ahi, chua ana kihen ho hi ham. Hi, abona Lucifer ngoh ding hilou chu me. Chua jontha noiya Pathen in vantil ho hi kicheng lou ve ahi ti lou. Vantil theng ho hi Jesu in asei chu la. Mithengte chu vana vantil te tabang ahiuve. Akicheng pouvin, cheng dingin jong akipeto pouve. Hallelujah. Mihem deicha gunsetna, mihem chanute, tua jong ve tauva, ipu ipate ju neh khanga chu thil gol nei tamtah um hilou. Thilha ten mihem adeichat nam. Hiche culture hin podoh thilha gilou ho chu na, Pakai Pathen in. Hiche culture chu freedom tah a lha le mihem te hi thilha te toh ikichen gam kei ding o. Isung uva hi Pathen lhagao achen thei talou ding jeh a. Pathen in hiche culture podoh thilha te ho chu asuhmang a. Hiche culture a ana lut, ana lunglut Sodom le Gomorrah jong chu jontha hoi ka angsung ahung phatai, van an phatai ti lou. Hichea ana lunglut, ana puiset Sodom le Gomorrah jong chu Pathen in mukit lou dinga ana halvam ahitai. Mi puicha vei hiche vantil thum ho chu Pakai Pathen in Euphrates lui a chu ana hen a. Hiche luipi noiya chu mihemte suboi theilouva, kum 10,000 100,000 hi chet theilouva ana hen jeh a. Tuna eihon hitabang jontha hoi lungput chu inei lou u ahi. Hallelujah. Hallelujah. Pathen in achate alungset na. Amavang, hiche chu ipi hung soh dem iti teng ahile. Phat hung kichai kon, Pakai hung kon teng le. Vantil agupna pan sumlheng hin bung lhan tin. Asumlheng chu hoiya hung chu ding ham tile Euphrates lui a hung chun tin. Chuteng le Euphrates lui vadung longpi chu kang in tin, ati kang ta ho la na. Chuteng le vantil gilou thum ho chu hung kilhadoh in tin. Hiche vantil gilou thum ho chu hoiya hung che ding ham tile amaho mission chu vannoi leiset a leng ho koma gache un tin. Vannoi leiset a leng le lal ho jouse hi galbol a gatildoh ding ahi ti chu me. Tuna Modi hung til, tuna Biren hung til hi koi ham, nahet tauva ta chu. Biren in ipi dinga tunia kho helou eiho loi hi suhmang ding ahi gon u ham, ama lungchanga kon hilou. Hipa thilha kihen pa chun agatildoh hi chu me. Ipi dinga tuna Russia te lamkai pa khun khubang sese ham, atil pan abolsah hi chu me. Ipi dinga tuna Kawl gam a tuna Kawl sepai ho khubang sese ham, atil ho thum chu kilhadoh ji hi chu me. Hiche kilhadoh ho chu tunia hunga hiche gal chun, hoilang lang an tham am tile Kuki chate jong hiche victim chu kichang khai chu me. Hethei tam am? Hiche netna chule, hiche vantil gilou thangsepa chun, suhmang dinga antup lah a chu, Christian te lah a jong chu eiho hi nam neocha kihet vang uva chu, ama melma lah a dinga chu melchih thei khat ahi nom u chu me. Achuti ahi, lhagao langa igel le kithang-at um ta ahi. Hallelujah. Ajeh chu, Pathen Bible in ipi asei em? Nathauvin ajo kalval lhepna nachung uva Pathen in chuhsah khapoi ati chu. Hallelujah. Kukite hi hiche boina hi nei jongleu hen, ahilchen diu le Pathen lama apui thei diu aum nai ti Pathen ahet jeh a, hiche vantil gilou kihen ho chun gasuboi jongle kihuhdoh jou nauvinte ti Pathen tahsan nei chan u hi chu. Hallelujah. Nasa. Hiche vantil gilou kihen ho chun, vannoi leiset a leng ho hi atildoh a tuna hi, chamna umlouna dinga hi gal abolsah uva. Hiche Euphrates lui chu hiche gal ho a chung kichai ding hi nailou. Chuteng le vannoi leiset leng le lal ho hi gal bol hung thanom untin. Hiche Euphrates lui lama hung kijot untin mi akan tah a chu hung kijot thei diu ta chu la na. Chuteng le Armageddon phai a hung kikhom diu ahi. Chuteng le ipi nati diu ve ti ham, khuda un lang chunglam hin ve uvin. Armageddon lang chu ve uvin ati lou kisi. Khuda uvin lang chunglam chu ve uvin. Na kilhatdoh na diu anai tai. Ve uvin keima gucha bangin kahung e. Hallelujah. Anai dan. Hallelujah. Anai dan akiti vanga chu, hiche Bible thusei pa hung ki play ding nalai hi chu. Hethei ve. Hia chu, tunia, i gam uva Tuibong a hung kiphong jong chu, lhagao gilou ijat ati uva. Hia chu, ken kasei, kasei kiti le, midang ga kaha sei hi, kamai ngel ngel koma kasei bou ve. Thil kibol jouse, biblical teaching, biblical proof angai e kati nai chu chu. Nethei ve. Vantil gilou thum kihen am? Hoiya nahen? Tua kihen nalai a kilhadoh. Akilhadoh jeh a Kuki te sumang dinga hung hi chu me. Chuchu taona kona eihon inung hen u hi chu. Ahivanga vantil ho hi akihen kon hilou pi. I tao le eiho chunga na toh thei lou thu a na. Atoh theina ding vannoi leiset tamtah anei u chu. Nethei ve. Ajeh chu, hiche Pathen in jong thil jouse hi phat apeh hi chu. Hethei va. Tua hi, hiche khang chu lhung hiuvin. Hiche khang ilhun lai tah uva chu, vaiche kona Pathen natong hiuve. Hallelujah. Kichehna. Hia chu, tunia hin abul langa jong kahin ha sei lheh jeng, tulai i hot topic u ahi jeh in. Gamtin kisei lai hin eiho ikam kihuh mo te kati nai chu chu. Nethei ve. Akinel nom nom kinel tauve ta. Amavang, ahechen nom nom chu Horeb taona mol a hung hen kati hi chu. Pathen jal a kasei. Hibang thu mantam kiseipeh diuva, phone po uva, indoh uva kei kasei lou chu. Hello ha. Hijeh hin, achaina dingin, Matthew 20 a hin seitho tange. Pakai Jesun, lengpi leiya kon ho thulem eihil uve. Mipa khat in, alengpi leiya natong dingin, asohpa koma thahol in asol tai. Asohpa chu jingkal matah in achen. Miho chu apakaipa lengpi leiya kon dingin tha agatem e. Aloman dingin siki ni agakihoupi, ati jin a Jesu. Hiche chun ahung kon tauve. Abanin vai in jong asol kit in, vai kon phat in jong miho agahol besah kit e. Athumna in sunkim ni hung kihei. Ngai bou. Sunkim ni kihei iti le baro khel khu seina hi chu o. Ni hung kihei sunkim in jong asol kit nalai in agakou kit e. Ajona khen vaiche kon tah in jong mi agaholsah kit nalai in, na atong uvin, nilhah lamin atoh chai phat uvin, atoh man u peh phat hei phat in, lengpa chun asohpa jah a, tuni a lengpi leiya hung kon ho jouse chu ahung kon nukhah pen a napat ding, ati ta jin a. Ahung kon masapen a nachai ding ahi. Atoh man u chu siki ni napeh ding ahi, ati e. Hallelujah. Hiche phat chun sohpa chun apupan ahil bang bangin tohman chu siki ni chu vaiche kon chena hung pa chu apetai. Akipah de. Jingkah a pa toh koi kipah jo de? Vaiche kon chet a pa chu kipe masapen hi chu na. Kipah dan, ajeh chu jingkah a kon pa toh a rate kibang ahi. Hiti chun, che kon chet a kon pa chu second hi ape phat chun, jingkah a kon pa chu, abanin ahin toupeh, ahin toupeh tan ahile, sun a ho jong ahin pen, aphun naipoi. Jingkah a kon pa hung phun tai. Na, lengpi lei nei pa jah chun, iti dan a, vaiche kon a hung kon ho jong second hi nape a, jingkah a hung kon ho jong second hi nape ham tin complain ahin bol in ahile, lengpi lei nei pan, nang kapeh nom jat jat, nang kapeh nom jat jat chu, adang ho jong vaiche kon a hung kon ho jong kapeh ahi nahi. Kanei chu kathu thu hilou ham ati chu. Na, nang second hi kapeh nom jat jat chu, vaiche kon a hung kon ho jong kapeh nom ahi. Kanei na nana chu kei thu hilou ham, ahile kaphat jeh a hi nei musit ham ati ta chu la. Jingkah a hung kon pa chu aphun tai. Ajeh chu ama chun kitamsan jep ding ham ati ahi. Ahile, lengpi lei nei pa chun iti dot ahin bol na. Kajol, eini chu second hi lo dinga kihou ihi lou ham, ati kit ta chu la. Ajo ta chu la na. Ipi kiseina ham. Pakai Jesun, eiho hi, Pathen lenggam na itoh hi kipaman ahin hop ding dan a masei doh kit hita chu. Second hi ati chu ipi aseina ham itile, Pathen gam a tuna natoh hi na, natoh dungjuia khu lallukhuh nasan ding ahi, second khat ahi. Hallelujah. Ka lallukhuh asi, chong nan tem, chong nan tem, itiu hilou. Pathen lenggam natoh ho hi, asan diu second khat chu ipi ham. Seiu te. Second khat avat kit chu ipi ham. Natoh dungjuia Pakai Jesun nanga ding in asah ahi. Kapa in a chenna in nom tamtah aume. Hallelujah. Umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham. Kei umna chu nangho jong nom theina diuva, keima hung kit intin nangho kahung pui ding nahiuve. Hallelujah. Itoh dungjui chet uva lallukhuh isan diu. Itoh dungjui chet uva Pakai Jesun ineipeh diu ahi. Hallelujah. Chuchu second hi aseina ahi. Ahile jingkah matah kon ho chu ati chu koi ham tile Noah ho chu aseina ahi. Amaho chu ipi dia jingkah matah ati ham tile vannoi leiset phatbul hung kipat langa dinga Pathen na ana tong ho chu ahiuve. Amaho hin Pathen na atoh sot dan dan chu kong jong chu kum 100 val asui u ahi. Eiho loi ni thum kem ibol jongle asao tama. Tou jong asao tama ti kong sui pa chu ba ka kong abang e tina ta. Noah te phat laiya mi ho chu akum u jong kum 900 val chang ana dam u hilou. Hiche ho loi chun Pathen na jong sot tah tah atoh. Ithoh hat mo dan dan u. Noah te akong sui kah a, kasi ajat ajat jat chu eiho loi jat le van bu kare, thi jong thi lou kathi dap ve ti ve ta. Athi hon kathi e ti doh man ngap lou pi ana. Hello ha. Houset sot tah tah neo, kong jong sot tah sui. Hello ha. Tui sanglen jong phat sot tah tah lut. Hiche laiya Pathen na ana tong ho chu, jingkah matah kon ho chu ahiuve ti chu. Hallelujah. Abana, vai an neh jouva kon ati chu koi ham iti tengle Abraham te ho chu ahiuve. Abraham te ho khanga chu Pathen in, Pathen natong ho mi ho chu akum u hi kum 200 chang ana damsah ahi. Hung kisuh tau chu la na. Mi masa ho chu kum 900, abana ho chu kum 200, na. Hiche loi chu vaiya hung kon Pathen natong ho chu ahiuvin. Abraham dede chu Pathen in hitia hi akiteppi chu, nasun napa, vana ahsi jat phadei ahi atin, kum 80 chanin cha anei nai ahi. Eiho hile he. Asei vang ahi ka kitahsan tahih ti diu ahi. Ati deh poi, hallelujah. Kum, aseipan, kum 80 jouva cha apeh beh beh e. Thohhatna. Atahsanna chu det a. Yo loi hila kem khat le kem khat kikah jong atahsanna kilong man um mai thei. Na, Abraham a vang chu kum 80 hi complain umlou pi a tahsan a nga hi. Hallelujah. Nasa mo? Hiche ho loi chun, vaiya ana kon ho chu ahiuvin. Sunkim, ni kihei a hung kon ho chu koi ham tile, seijuite khang chu ahitauve. Hallelujah. Seijuite ipi asei uva. First John, John jih pan, ka naote ho, phat nunung chu ahitai. Christa dou ding kisei chu, tun jong ilah uva um tai, tin amahon, phat kichai ding ni nunung thu ana sei pan tauve. Ajeh chu amaho chu ni kihei a vaikon ahitauvin. Ahin kumkho jong asot thei tapoi. Na! Abraham te chu pum pha ana pha jou tapouve. Noah te vang chu ahile pum hi ahithei talou ahi na. Hiti chun, Pakai gam a dingin seijui 12 hon hinkho ana phal uvin. Amaho toh ana kivop hon jong Pathen na ana tong uvin. Adam kumkho chu asot tapoi, atoh kah a sot jou talou pi chu la na. Ahile, vaiche kon chet a hung kipan doh a. Lengpi lei nei pan ngailutna jal a natong dinga kou chu koi ham itile, Lhagao huhhingna camp committee ho ahi. Na. Tunia committee ti vang uva. Iyam itile leiset a hung ja le committee jong ja le ahi di ba chu. Ajeh chu a guarantee kipe thei talou hi la. Kasei chu la. Assam gam a, Ukhrul, ilo. Saikul gam a Sadar Hills a, hitia committee a kan kivoppi ho jouse jong, thu hung boi ahile, kivil thei lou hi jeng hi la. Tujan meimei a jong hi phone call tamtah hung, kei koma phone call hung jouse hi, nidang a camp kana bol khompi ho ngan hi chu. Nidang a camp kana bol khompi hi va, Pathen lhacha ho banga kan kivoppi ho hi, haosa jong um, haosa khat jong ei kul kul jeng chu. Ahile khulanga Burma a kana kivoppi pa, kaloipa jong hin, in net umna mun a ka um teng le in houpi pi jeng, Oja pu, nana sei jouse la aguilhung ta. Agam a vaipi kana sei a, tuna Pathen na itoh khom u hin kum 3 kah katoh khom man u chu. Vannoi leiset hi veuvin, Bible kavet le vang, Kolgam thu hung lhun ding kahepon. Eiho gam gal hung lhun ding chet chu hiti chet ding hiti kahepon. Bible che dan kavet le vang, in toh khom sot, in toh khom sot thei diu kagingcha poi, tia kasei le. Hiche camp kasei a, kasei chai masangin Covid in in lhun den uvin. Hiche va kakikhen u le, Kol gal in alhun den in. Tuchan gei in kimu thei talouvin akium in, kitong khom nom jongle kitong khom thei talou na. Vaiche kona natong ho chu kati na. Tuna hilai a, in mun le, ikineipi mun chet ahi a hi, ken jong kagel in, ka Pathen in eipehna ka field a dinga vang, final kapehna ding hitan, hita ding ham tin kakiging mo tai. Hiche lai a katoh khompi ho, Pathen lhacha ho hi na. Ajeh chu, hilai a Pakai Jesun thulem aseina jong chu ivet a hile, vaiche kona tongpa chun atong sot poi. Dia. Ahivangin, vaiche kon teng le hin nu le pa te hon, louna ana tong jing so chun ihe ve. Vaiche kona natong ho hi kikilose teitei hi. Dia. Nu le pa ten thinglhang lou a ina kon uvin. Lou ina kon teng u le, vai ache kon teng le, nupi ho dede chun, che kah in hilai beh hi kijou man le ati uvin. Ahi chu ajo teng u le, beng a thil aheng uvin. Aji achate toh neh ding an che jong aning a athit nalai uvin. Thing pouvin tin adim tam tile, aning a ipi ipi ham khat heng nalai ve tauvo. Vaiche kona natong mi kiti chu kilose teitei hi. Diam? Tuna vaiche kona natong ihi jeh uva, loipa Ngangam jong hi kilose ta tuna mi, tu chunga jong kiu hilou. Thum vei tah camp sponsor abol ahi. Ahat jeh ahipoi, aphat jeh ahipoi. Aman jong henan tin, ahet lou jongle, che kona natong ahi a kilose e. Che kona natong ahi a kilose e. Hallelujah. Pakai Jesun, sohpha tahsan umtah nabol phatave, ti khu atup hi chu. Hallelujah. Ajeh chu koima vai kon teng le jingkal vai nisa, sun nisa ho le khun akikichol in, nom in akihai e. Niang lum kon teng le vang koima kikinopsah poi. Dihlou ham boi pu pa boi. Matijang lang ho vai che kona nalam vai thu chu me. Ama hi kalungset jeh a kan pho ji chu. Vai che kona koima alam vai ngai poi kan kote ho. Vai che kona natong ho hi akilose ve chate ho. Vai che kona lasa ho jong popsit jep angai. Popsit iti le ngailou na. Na. Ajeh chu Bible in mi popsit ja nom lou. Ahivanga khu Assam gam a khu camp kaga bol le, houbung lamkai ho khu, evangelist pa khat ding chu, oi pu, tujan vang thu nahung sei teng ahile na, hung popsi jep in e. Angei mu da. Na. Thanom behseh jiu hi chu. Hung popsi jep tang o. Hi nge ti ding jong lou ha. Ajeh chu, phat chu lungneo hih in, kiphalam hih in ati nau hi chu. Hung popsi jep in ati. Ngailou chu dai ho lang gel ding a chu. I chennau agam agam a hin, i pao man u hi nuijat um tahtah um ji chu. Hijeh chun tunin, tao ho jong, nidang a taona mang ho sangin, mang tam jep in tin Pakai min in kan til nom e. Bible sim jong, nidang a na sim sangin lunglut jep tauvin tin Pakai min in kan til nom ve. Vaiche kona Pathen natong hi ve. Pakai gam a dinga, nei le gou a pang thei ho jong, ol ol le kipang pang nante ti hih in. Vaiche kona natong nahi. Iti chan i pon ding koiman guarantee kisei thei poi na. Ipi dinga kei jong thu kasei le kidim lou kei a. Thusei ho khu mi akidim um chu, miching ho kidim chu. Tua kasei hi ol ol a sei mo hilou pi chu. Ahivang ol ol in sei le na oi na lim ngui da da be diu chu. Hilou ham. Kei hi apiang nom kei ni sao. Sakhi lai na jong kei lou. Kipopsi gam hita chu. Hilou ham. Kunja he nam committee ho jong hi hung popsi behseh diu. Keima na pan dei na pan lou dam ta mi lo lan me u jong bei nalai jing. Ajeh chu min Pathen na hi i tohsot lou di kihe hi chu. Hilou. Pathen na hi alhangpi a hi leiset che dan i vet a le thil jouse leiset khang hi sot talou ding pha nanai tai ti la khu hi chu tua hi. Ijeh inem itile nidang a kilhadoh ngailou, vantil gilou ho kilhadoh ta chu la. Hichun leiset iti nopsah ding ong. Lucifer le adang ho sese bon kithat khop lel kei a. Pathen in khang hijat ahen tu bong kilhadoh kiti chu iti ba nop ding ong. Hijeh hin, eiho, vaiche kona natong ho. Vaiche kona keima ga, Pathen thu a ga kisudih ho hi mi nunnom hi ve. Nidang a chu mi kem, nidang a chu kem i che ding jongle, lupna iti ha, touna iti ha ti ho pou na buipi mai thei hi. Tun vang kem a mai le, lupna jong i lup thei thei na lup mai ding. Hilou ha. Horeb taona mol a chu, keiho hung lang room ka mu jou na di ve ti ho khu chu kin ka donbut nom lou. Horeb taona mol a kem bol a in kou masat pen va chu. Chilai a chowkidar pa room ati uvin vai ka imut uva, kem pa lo toh ka imut kha, aman special lupna khat eipeh u. Special lupna chu houpu toh ka lup mun le ka kiti cheh nu nei. Kol jel a imu ho toh ka kilo. Kol jel a lum ho chu na, Akihei di phat le, kihei taute, kati ve. Ichanga kiheina ding space ong umlou chu. Mipi kihei khom ahi. Met chu la, met chu la, ti chu. Ipang a khat behseh phat le kihouto a line khat sese chu. Iloipa kisukhang a kihei taute. Lamkai hon in kou masat pen a chu chilai a Horeb taona mol jong kei lou hol kita ka hol le khulanga khu ka taona mol khat ka hol doh. Ka hung le la building chu la nom sel ei vang toh banga gina ima la nom nailou na. Ahile hiva chu amahon lungset tah speaker pa tah lupna eipeh u. Committee ho chu chi chu chunga chu a gari va geh u chu. Gari a geh hi ka bol kha ahi chu ang vel bol dinga ka det thei lou chu. Kihing kon inte kati chu gari a khun kigeh geh la. Ahile Haopu toh ka geh un chu ka ucha hon a kihei di phat le ka kihei khom. Juntha i che ro got le i chutna di lai tah mi geh e. A midang jong geh lou. Pa Mangkholal chapa geh nalai. Ajeh chu ei lungset hi chu. Khulanga rehab camp a kahung kihet hon phat a chu na. Oi pu, tu chung hi nang camp ding a kahung e. Ama jong aboi lai tah nalai chu. Kin jong ka ngai chu henge, henge. Hei, kei ni. Ana kihesa ka hin jeh chu. Chi chunga chu camp pan la ka het chu ama bou se chu e. Ya chu ei ngai. Lupna kihop le ti. Ahile ama jong chu kei koma hung geh, lupna khat a mi ni la kiti chi. Ka kom cha ka geh sa kati le. Ka chut lha la rang lai ta kho ama lum kit hi chu. Ama mama chu. Uili sukha ho vei nalai cha lai ta chu. Akitho le tirin le lupna lha ka to. Ka kitiu. I che ding la kang cha cha chut ngai hi chu. I chut tu mo le loipa oipu ta chu chut kha ding a ve. Ahivanga chu. Ana kitho a ina tao le taona mol te jong Pathen phatthei in boh tuna gina ho nom gam ta hi la. Hallelujah. Chi chung chu hi chu la Pathen in ling hung kihon a. Ling ka hung kihon. Thangminlen, Tupau Thangminlen. Wah! Ka ma ra na chu a. Chu banga kiti a chu ling hung kihon nalai e. Ken ka lupna kona, "Hallelujah! Hallelujah!" kati lai langa lelen hilai a khu a kal sunga ke. Wah! I hinkho thusim ho hi Pakai koma i sut diu hi chu. Pakai na gam a dinga kana genthei dan u chu. Hilai a camp ka bol men chun lupna chang lou ho jong hilai lai a kana imu ve nati le. Chi chu chu award na mu na ding ho. Tuna na kinopsahna jouse hilanga khu meina sung che mai thei chu mi. Hoilang kahung a va khu guest house um nei sa ham. Amui nam jong kija nai lou pi chi mi. E thana jong a ha ha nalai na. He, committee hon va khu e thana sem u. Anam kitung e. Ahivanga koiman hiche e nam chu chu boipi, hiva Pathen thu chun mi asuh ajo chu. I busy na mi ti teng le, vaiche kona natong te jeh uva, hitia chu i pan jeh uva Pathen thu chan gei a, Bethsaida tuikul a choling sah banga, avantil mangcha i kimanchah nau a choling jing hi chu. Ijeh ham iti teng le eiho hi, hiche hinkho hi i mansot diu ahipoi. Pakai in hiche gentheina leiset a sot tah a i koi got u ahipon. Choldona gam eilut vah tah ding jeh uva hi. Chomkhat amin a i genthei diu jong hi, lungset thilpeh a kapeh nei ve ti chu. Hallelujah. Pathen in i bonchauvin, na bonchauvin phatthei naboh tauhen.